Unaana eqqarsaatigigaa, soorlu saqqummiukkaa suminngaanniit sumut aallarteriassaagut, qanoq iliuuseqartoqassava, kina qanoq iliussava. Taanna ersarissumik takussutissaqannginnami annertunerusoq, soorunami napparsimmaveqarfik akisussaaffeqarpoq inatsisinut tunngatillugu, aamma inunnut isumaginnittoqarfik akisussaaffeqarpoq inatsisinut allaqqasunik. Kisianni pinaveersaartitsinermut tunngatillugu ersarivittoqanngimmat taamaattumik isumaqartugut oqaloqatigiittoqartariaqartoq assigiinngitsunik taakkunani, pisortaqarfinni aammalu susassaqaqatigiit oqaloqatigiittoqartariaqartoq, taavalu isumaqatigiilluni kiap suna akisussaaffigissavat, kiap suna suliarissava, qanoq sulissaagut. Tamakku assigiinngitsut eqqartorneqartariaqartutut isigaagut taakkuni assigiinngitsuni akisussaaqatigiittuni. Tassa massakkumut ataqatigiitteqanngilaq? Immaqa taamatut oqarsinnaanngilagut, kisianni Martha soorlu aatsaannguaq oqaatigigaa, Naalakkersuisut iliuuseriusissamik sananikuupput, aamma tassani allaqqasoqarpoq akisussaaffimmi aamma titartaalaartoqartariaqartoq pinaveersaartitsinermut tunngasumik. Aamma taanna isumaqatigisorujussuuara, neriuttorujussuuvoq aamma kinguneqartinneqassasoq.